Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah skoro rahmeti, bereketi, magfireti upravo tumendene kovol. Sad najangleder me bi mangava te bahtakeraf tumenge o divetaro Yomul Arafat, hem te bahtakeraf tumenge o Kurban Bayram. Katani ek naselение kova međanava taro brojnila 70.000 Рома и одолески секојаш факерава сине тегелем ки шутка тега ни требала тоа харица побаро број таро курбанија. И ако беше, агар ангем јек заклучок, кога си сине спремна, джико тришен курбанија, тенгела. Синаме на могуćност, значи самаре дикут ненгема утлен суди пратине намен, дике намен, значи и премо капацитети синаме па на повише течина. Нормално парои доборка баре цифраја те кое негде течина кај курбанија. Значи требам да организираме. Сар со објаснингем туменге, значи акала 90 со дингем тумено хабери, значи веќе амаре хайла шов дженетаро асталитаро одбор веќе ракле на теле. Дали шунгјан ту ленцар роѓа со исемен информација тари нон-стоп амаре чавенцар кова тари таро амаро астали па или па таро амаро одбори геле ки шутка шовџене амаре праля иншаллах Аллах нека лохјарен ленгери соске тришел курбанија на не харица курбанија нормално бари цифра или па баро број таро курбанија агар да со ангем заклучок јек дело таро курбанија ка чингјон ки амди пашина џамија, ем јек дело таро курбанија ка чингјон ки уприни мисналасоске народно џамија вики лапе, ки уприни и тикни џамија. Агар ангем заклучок ја, те одвојна о курбанија, со ме мислинава соске у петок, ту насипи, сар со шуна амаре праленцар таро Скопје, тари шутка, олава керена соске у петок ки уприни џамија, ке одеја народно џамија, у петок качинен о курбанија, пало дујо сати, амаре курбанија ковенки шутка, чинде хем у сабота, значи у сабота, ки амди пашина џамија, мистинова песоске качингјон јек дело таро курбанија. Значи одватано јек бројка таро тришел курбанија, кова организаторија, одотекова гелетари амари џамија, џанена кобор емсарка организиринен бе сарка чиненут на курбанија. Значи сама ре дикутленге те пенџаренамен, те шуненамен, хем сомагенамен, шајте дикен намаре прела, значи дешупан версилен искуство ко чинива курбајна хем делива, керива бутие роменге, значи сијамен амаре рекламе, амаре лого, амаре кесе, амаре припрема цело, значи те лоќара, значи сар со објаснинги утмеге кому баре кома се крамазани со икилум свако две со вакиргум, те сијамамен рахати, хем амаро рахатлу помагаја те дален те пренесинале туменге. Иншаллах, тај сато диве у субота и ке старо Курбан Байрам со джела 3 диве, то е штарто диве да те куѓем Андре, сари ненгија катар каманга тари мари романи џамија, те бахтакераве чакатар о Курбан Байрами, те мангату менге лоќипа, те мангату менге рахатлуку. Иншаллах хоџа кратко лафенцар, баш од тај са апсолутно сомагнуте вакерасовски ака организации бари организација, тришел курбанија, амен на кераја само јек организација, кова поможи не амаре роменге, ака ја цифра таро финансије, би мангава прво те заблагодарнав, ман самаре џематески, кова подржин ја амен, и денес подржине ламен, кога маре проектија со керајален, кова ленгере финансије, ленгере цифре, тане будбаре, иншаллах Аллах џелле шануху нека наградинеллен. Иншаллах Аллах џелле шануху ленгере нијетија кабули нека керел. Амен сием должна понодори гада те кера бути амаре народоске. Или пасор со това керјан самаре праленге бахта кераја о Курбан Байрами тајсаске. Иншаллах дикаја амен тајса или па иншаллах амаре праленге одоте локе дивеса таро курбани кога требало да те завршен амаре нијетија.